Haimena je tingchu ma i, zai kelum, i Awang Riamme ne nemai hechitkeu hezie 4 tingkum 2025, bamai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Indiaram ge cancer herarit ze tingtie sona pelane ntua tat ti ze tingkum 2024 kum ge cancer herarit ndetpat kachibe new cases ze 1.56 million pat lei ze kacheu lei. Chirunne mak ze ziemmena chai dibe ze du lak deset ze chang riaksena ze medai ze hai medai ze medai riagumme chai chang de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram lui ge North East State ge Mizoram gene cancer herarit lifetime risk ze hulang zaine kilang lei ze kacheu de lei. Mizoram ge cancer herarit lifetime risk ze mpeumi dage 21.1% lei ze acheu zaine mpuimi dage 18.9% lei ze kacheu de lei. Mizoram ruage du Aizawl zene Indiaram lui ge cancer capital hangge chang di de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Nagaland ge henai kum tingkum 2025 kum railangbe keu gene chu ze tat tibe kapaîkeu hezie 21 riakechangbe ge state ge hesang chang ze helabe bam kecham cham gene tebeitew wangme touristme hangge Inner Line Permit, ILPs issue tew changbe ze 14,446 issue tew chang de lei ze MLA peu Kevipodi Sophie ne neubeibe sam Deputy Chief Minister and Minister in Charge of Home and Border Affairs Yanthungo Patton ne sa lei. Zaine North East State Nagaland ge henai kum tingkum 2025 riakechangbe tingkum 2023 kum gene chu ze leisiki ge primary teachers hangge lusi dai merei lei ze Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne sa lei. Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne sa ze Nagaland ge naka leisiki ge primary teachers hangge position vacancies tabam kanrobe bambe ze 1,115 la lei ze kacheu de lei. Tingkum 2018 gene chu ze henai kum tingkum 2025 riakechangbe primary teachersme penui tabam gene retire tat tibe ze 1,257me retire tat chang lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur ge Free Movement Regime, FMR tedeu gene United Naga Council, UNCme ne anui Nagame bambe bam longria areas leine ge wang rabe hechitkeu hezie 8 gene chu ze gari ramme leine ze gari mpui ge tat nrui ra hangge peita ra hangge mpuiki ze nam ze kamto leu gu lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene aipau lam gene ning ze kedakua ra hangge Zeliangrongme leine ze rangsi gai ze lamui lei. Mi gu ketew kesak mei hetau dui mei nune reheu zaine bezat kecham chambe ramme ze kedakua ze nting bam ra hangge. Zaine North East State Assam ge Citizenship Amendment Act, CAA hingde kang gene citizenship pei ze bambe ze Central Government ne luto ndra hangge kamkeu gai beibe ziegene luto mak ze peting ze teihang si gai ra hangge kie ze demand tew ze Assam Jatiya Parishad, AJP ge members chang ze bamme benai AJPme je kangngame supportersme ne party gu taki dilangbe main office Guwahati ge nzenai summai hegî ge protest tew de lei. Zai chige protest tewme ramme ne CAA hingde kang gene citizenship state ge pei bambe ze luto mak ze kagene peting ze teihang si gai ra hangge kie ze demand tew ze zai protest tew ze penui lung gai lak ze official notification aipau CAA hingde kang gene citizenship peibe peita ra hangge luto ndra hangge sam peichi gaibe ze hit kansia de lei ze kacheu de lei. Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne du sa ze state ge aipau CAA hingde kang gene citizenship pei gaibe ze mina hangchumme du runne pei gai lei ze kacheu de lei. Assam gu Chief Minister ne sa ze aipau CAA hingde kang gene citizenship hangge application pei wangchangbe ze 12 pei wangchang lei ze sa lei. Chipau ruage mina hangchumme du runne aipau CAA hingde kang gene citizenship ze pei gai lei ze sa lei. Zaine Assam ge citizenship hangge apply tewbe application 12 wangbe ruage kechum sau ze sekui anaka under consideration ge la lei ze kacheu de lei. Assam gu Chief Minister ne sa ze Assam ge mina lang kai zaine lang kai ze mengeu riame hangge citizenship ze ngau le dui kau lei ze kacheu de lei. Kagane application ze 12 runne penui dage wangchang da ze naka nangnui ne chî le lau ze kacheu de lei. Zaine Naga Peace Talk, Nagame kedei ngau rabe hanggene centreme dage nguakampaube lam ge Nagaland ge government gu Political Affairs Committee, PACme ne anui Nagame nguampau ra hangge kehube set political zaine ministerial level interlocutor ze kelang gai ra hang centreme dage rang gai lei ze kacheu lei. Zaine North East State Manipur ge ADC election bamri dibe lam ge Manipur Forum gu ex Autonomous District Council, ADC membersme je penui gu convenor RS Ngaranchui ne ngulu ze Additional Chief Secretary, Tribal Affairs and Hill, Anurag Bajpai je tettibe hemamai ge ngau hedau ze nguampau ze memorandum samrau lube ze aipau lam gene peichang gai lei ze kacheu lei. Zaine Punjab State ge namai lut ge sau mak ze tingrui nchi sang ze rui ndu hang dibe ziegene ziemmena ge kieme ne lung hereu sang ze la lei ze kacheu de lei. Punjab gu government ne sa ze Punjab State ge tingrui ze hedui naibe gene deitau dibe ze district 23 ge deitau de lei ze kacheu de lei. Zai ziemmename chai chang dibe ze du tingruibe lam kecham chambe gene mina hang 30me chai chang de lei ze sa lei. Zai tingrui ze hedui naibe zaine hemei meibe zai kecham chambe lam ramme gene ziemmename lung kahereume ze du 3,50,000 peireime la lei ze sa lei. Zai Indiaram ge Punjab State ze helu tew ndi ga kesangbe bam lei, mâ himra hemeu zaine helu ge kecham chambe helu tâtewme ne tewdia kai beibe naka tingrui ze hedui naibe gene tew nsia ndibe ze beditbe ta hectares 1,48,590 riagum ze tew nsia chang de lei ze kacheu de lei. Punjab State ge tingrui ze hedui naibe gene mâ mâ tewka nsia bro ge zaine hedui naibe ze sialangbe ze district Gurdaspur district ne sialang lei ze kacheu de lei. Punjab ge tingrui ze hedui naibe gene deitau dibe ze naka kelo 324. Chipau ruge Amritsar ge hedui naibe gene mâ mâ tew nsia ze deitau dibe ze kelo 135 la lei ze acheu, Hoshiarpur gene kelo 119 la lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram lui ge hezau sang ngkie ze sakchilangbe state ze Chhattisgarh ne lei ze acheu, chipau chângge Delhi zai chipau chângge Kolkata lei ze kacheu de lei. Chhattisgarh state ge ziemmename hezau sak neime ne 35.6% lei ze acheu, zaine Delhi ge 31% lei ze kacheu de lei. Indiaram lui ge cities hezau sang ngkielangbe cities ze railangbe ge Chandigarh ne lei ze kacheu de lei. Chandigarh ge 29.1%, chipau chângge Mumbai, Mumbai ge 28.1%, chipau chângge Lucknow 27.9% lei ze sa lei. Zai kedeireige mipum sak yi ra hanggene, zei zi ze zei tilangbe countries kechum ze railangbe ge New Zealand ne kedeireige mipum sak yi ze ringti ze mi hang yi ze bam ra hanggene zei zi ze zei tilang lei ze kacheu lei. Chipau chângge Netherlands zaine chipau chângge Finland lei. Aipau kechum ruge ze New Zealand ge zeibe minute 8 zene ziemmename 447, nchat kak zene nchat kak sena ze minute 27 lei ze kacheu de lei. Pakenabe ge Netherlands ge ziemmename zeibe minute 8 zene 444, nchat kak zene nchat kak sena ze minute 24 lei ze sa lei. Finland ge ziemmename minute zeibe 8 zene 443, nchat kak zene nchat kak sena ze minute 23 lei ze kacheu de lei. Ziemmename zei zi ze zei tiebe gene mipum sak mi keringting hangge du yi, mipei du yi zaine miran du chize mi ta rabe du yi ne ze tew nchi chak ze tew lu lei ze kacheu de lei. Aigene nemai hechitkeu hezie 4 tingkum 2025, bamai tingchua kedeirei nsa pauliabe ze luai gai ra de lei, pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei, haimena ze kelum.